Selamat pagi, Bosku. Lokal farmer lagi panen mangga. Yuk. Cara panen Bali, lokal farmer panen mangga ini, Bosku. Kita berdua di atas satu, satu di bawah, nangkep seperti ini. Oh, Bosku, itu, Bosku. Kéngkén kabaré, Bosku, sehat-sehat? Kalau sehat silakan undang Pising mau beli mangga. Oh, pang sehat. Ini vitamin C, Bosku. Oh, organik nih, men ba dadi tai organik ba ya. Biar masemprot pestisida, asal ba dadi tai, nanti dia jadi bahan organik. Sing demen kopi pahit, nek pas pahit hidupé ya. Pak Mon mara manis ati mah. Makelo-kelo. Engké gending dulu dah. Menti nih, wow. Makelo. Dini berdingan tosang. Megaleng rindu. Nyara api ini naon sih? Rindu kena di Wirata, kaki Wirata ini nah. Wirata. Kok kaki Wirata? Oh, Bagus Wirata. Sahabat, kita panen mangga ini. Yuk, lempar. Oh, sahabat, gitu caranya, sahabat. Udah dapat satu kerat. 1 kilo 16.000. Karena dia lebih lemuh ya gitu aja dunia nah. Tegar dunia no. Oh, ini karena kepau ya nih. Lah, manjan Galungan, wah nyicip, besik-besik. Iya. Ayo, mengasuh nih. Oke, mengasuh nih, sahabat. Salam Bali Local Farmer, salam bertani dengan cara efisien dan murah. Nih, ngambul. Gitu deh ngambul ini. Mengken. Juari dia dodol deh. Juari. Kan dia dodol, bung, udah. Bengati tuh. Pada buka dong dodol, aduh. Pipi, waduh. Mbah. Nah, lampir. Dodol ada putih itu dodol ya. Ini cuma ada lampir ada. Bara ada. Udah, Bu. Ini cuma lampir ada, tongkatnya cuma, Bu. Mara 3 menit. 5 menit mara berhenti. Ini, sahabat. Ini beratnya 50 kilo, sahabat, ya. 50 kilo. Bersih. Ini 50. 54-an, 55. Tadi potong kerat 4 kilo, jadinya 50 bersih, sahabat. Amun gendeng ngalih kekebalan sing nyak sombong, pocol ngalih kebal dong. Kebal kan harus sombong. Amun gendeng kebal sing sombong sing nyak rugi ngalih kekebalan. Makanya ngalih kekebalan begitu dia mengalih dong. Tuh, aku meliang. Eh, ayu sini nak dadi sombong nak pedagang. Nih. Oh, wih, super kejang nih buahnya, guys. Oh. Tahun depan silakan dipesan, tahun ini udah full booking. Nggih. Salam rahayu. Salam petani muda keren.